Aloalii, e paia lo suafa, ya tolevina, ato malemana, e fa ulava, e for to Aloalii, matau lo suafa. Lo matau Aloalii, e paia lo suafa, ya tolevina, ato malemana, e fa ulava, e for to Aloalii, matau lo suafa. Tua Metama Lealo Leala Paia Estili Silio e Mapata Utia Olo Mamalu e Tuma e Famabau Ia Tato Vivi Ele Supustilisi Paia Aloalii, Ofofonia, Olona Lofa, Eleuma, Elesuia. Ole Alefa, Maleopeka, Matana, Malekata, Loma Totua, Metama. Hallelujah. Fatalo fatu swafu manu malo Yesu Kiriso facing a malulu netayao. Why don't you turn to the person next to you, behind you, in front of you, and say, God is so awesome. Amen. Hallelujah. Let's sing that song. Putting on the roof. Our God is an awesome God. There was thunder in his footsteps and lightning in his face. Our God is an awesome God. The Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. There wasn't for no reason that he shed his blood. His return's very soon, so you better be believing. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with a wind, seven power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with a wind, seven power and love. Our God is an awesome God. When the star was skyless
silence in the void of the night. Our God is an awesome God. He looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Judgment and wrath He poured out of Sodom. Mercy and grace He gave us at the cross. Hope you have not too quickly forgotten that. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with the wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Is an awesome God. He reigns from heaven above with the wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. When the star was skyless in the void of the night. Our God is an awesome God. He looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Hey, judgment and wrath He poured out of Sodom. Mercy and grace He gave us at the cross. Hope you have not too quickly forgotten Our that. God is an Our awesome God is an God. awesome God. Is an awesome God. He reigns from heaven With wisdom and power. and power and love. Our God is an Our awesome God is an God. awesome Our God. God is an awesome God. He reigns from heaven With wisdom and power. and love. Our God is an awesome God is an awesome God. Our God is an awesome God. Hallelujah. Elelele atua. Itaimi uma. Hallelujah. The Bible says that God is the same yesterday, today, and forevermore. Amen. And what's so good about our God is that not only in our good days, but in our bad days, God's love for you and I remains the same. Amen. Hallelujah. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your hands. That's just the way it is. You are not a God. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of everything we can give by your hands. That's just the way it is. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God whose power none can contain. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God. That's just the way it is. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now,
In the book of Revelation, it says that God is Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. That's how big and powerful and almighty our God is, amen. So anything that we face, whether it's you've been facing it this week, this morning, and the past few years, just remember that God is bigger than that. Amen. Hallelujah. So as we come here today to worship our God, let's challenge ourselves to not just worship God because of what we want. Worship God because of who He is. Amen. Hallelujah. You are Alpha and Omega, and we worship you, our Lord, for you are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all
Good morning, church. Fatalo fatul swafa manumalo Yesu Keriso. Ali amataina tato fainga taulangal ne tayao. Se I o fa malosi atu ya te oe. Ile afionga le atua. So o mai lava mai lava yason te anei. Te ilol fina ngalo lava leo le atua ina ia. Te ina tato ya tato malama lama. Ma tato ilona exercise ma faa o ngā mea alofa le nganga pa ia. Awa a fio le nganga pa ia. E te tau foi ona manifest. Mea alofa le nganga pa ia. Amen. Le lau te fia. Pero feta ane mua mua tu ya oe le afio ngā le atua. Ia na tu inatua I lava leo oe. E te whaamawhana whana oe ia te oe ma e tu iluma le atua. Encourage yourself to present your offering to God. Because ele mawhaiona e whaamawhana whana I le stangata. Pe a ele iloa e oe maa u whaamawhana whana tātou. Amen. Whaafetai le ali. Wa tau fo ina o oe le taimi e. Si tia I le level tātou whainga taulanga. Amen. Leanga le mea lea na. Le talia ye le atua whainga taulanga a kaino. E talia na o a pelu. E mawhai an tatou o mai uma. Ai e whai taulanga pe o le taulanga a kaino. Amen. E la uaka mako kukama. Maukeni e le leanga. Pat. Ele I fili whaatasi ma le atua. Ile mea e watu I le atua. Amen. E au ngā fōi po ai lava sesi o tangatanga I mai. Tā ua len wha malo si tata mai. Me alofa o le ngangana ese. Po le tautala ngana ese. O le si lea evidence o le nganga paia. Tu o tele o kerisiano e lato te iknoa ina. Ai wha malo si lava I le tino o le LEM. Awa kau ke wha alongo sesi lava mea. Amene po sesi fale. E te whafafonga lava oe le fale o le LEM. Le fola ila na upu. Amene. Awa na saule a angelu. O le kalesia I Efeso. Le kalesia Lautikai. O le tofu ma le whaalinga o Yesu I kalesia. Ar whaalinga le atua I le LEM. Amene. Amene. Vi ia Yesu. Whai mai le Roma na e valu. Se fulu minute le la tal no atuai. Ese mana ia. Awa fo ila na tu watua. Luas fulu minute tuai lumole atua. Ai mula taulanga. Amen. Ole Roma na e valu a olona. Fai upo e lua lima. Anga ilalo e lua valu fai mai. Ai peitai. A tātou faa moe le mea ua leva aia. Tātou te faa talitali atu iai. Male ono sai. E whaapea fo I le anganga o na whesoasoani mai I lo tātou vai. A wā tātou te le iloa mea, tātou te ole atuai, ma le tusa. Ai peitai o le anganga e whautua o ia mo I tātou I le oi e le mawhai o na tala ina. A o le sua I loto, ua sila fia e ia le finangalo o le anganga. A wā o lo o whautua o ia mo le aupa ia. E tusa male fina ngalo o le atua. Le mai fai upo e luas fulu lima. Amen. O le tangata faa le anganga e faa moe I mea faa le anganga. E faa moe I le mea le o vaaya. A faito e faa ola ina vai asonte anei. Ma e talia Yesu o oe o le tangata faa le anganga. Le lawa tātou I nei o poto le whānau a le atua. O tātou o tangata wha le anganga. Tātou te whaatalitali I le anganga o le atua. E whaia lau vi inga. E whaia lau taulanga. Le lau tala noa atu I le vi inga. Amene. Whai mai. A whai tātou te wha moe I le mea le o vaaya. Tātou te whaatalitali atu I ai. Ma le ono sai. Ai se a tātou te mo o mia I le whaatalitali. Ai se a tātou te mo o mia I le ono sai. I le mawhai e le vae ma le lima ma le mata lea ma le tilo na whaatali ma ono sai. Na o le tangata lai te tonu e mawhai ona ono sai. Ma whaatalitali. Amene. Whai mai. E whaapea fo I le anganga pa ia.
ona fesoa soani mai, ilo tātou vai vai, a wā tātou te leiloa mea tātou te tatalo atuai, ma le tusa. Amen, tau te leiloa na vivi, tau te leiloa na tatalo, le mea nana le talia ai e le atua tau langa kaino. Amen, fai mai le fionga le atua, le se lima e mawhaiona au na ina le atua. Na ole anganga ole atua lai tu tonu ia te oe, e fai atu lo ia te oe tau tala. Ole mea nai manongi le atua, e fai atu lo ia te oe si ilo lima, e fai atu lo ia, ole lava le mea fa tonu ai, tātou e le anganga pa ia, mea uma nai vi ia i le atua. Amen, e pei o Paulo, o pei o e pelu, a pelu, fai mai na fili. Fa pe fian tātou lo al fili ngā, a pelu, fai mai na ia au mai le uluai tama, lua o mea e pepeti ai lava. O le tele lao tātou, na sa wā lau, fai mai le whaalinga na e lima. A o tō woi le malu o le atua, ia wha ete, ma ia wha lata, ma ia wha longolongo. Amen. O ai te whaalongolongo i ai. Whaalongolongo i le anganga o le atua le i te tonu e fesoasoani e tātou vi inga. Langa tātou te leiloa vivi, tātou te leiloa tatalo, tau te leiloa whaamanu, se ilonga o le anganga o le atua le feso o ta ilo wanganga. O na mawhai leo na avatu lau taulanga i le atua. Amen. So le tāua i o le whaatalitali. Whai mai whaalatalata, ma whaalongolongo, na i te ewa e whaia le taulanga le vale, le ana whaia kaino. Whaia ala e umai pātua o le atua. Amene, na laua, e ma whaifo i ana e sumai, na o le laua e toe alua, ai na o le atua maloa nganga, na e iloa e le umu. O le mea la nai esel mana o mia, tātou mana o mia le nganga o le atua. Amene, wa tātou iai aso whainga tā. Tātou iai aso whainga. You know, awai me whaiana e whamai whaafeta Yesu. E na o le atua e sila fia, lau whaafetai. Amene. Whai mai la ia, i lalo ifo whai mai. O le anganga e whautua. Ai peitai o le anganga e whautua o ia mo i tātou i le oi. E le mawhai o na tala ina. Mea le tātou te mana o mia tau tala ngana ese. Vai le leo ngā mea alofa leo le tau tala ngana ese. O lou ma fau e limit. Amene. Wa masalina e shia whape. O kase te leo whaamanu yanga le tonu ya tea. Wa tu mulo ua nganga i le nganga o le atua. Au te le lope whaafean whaamatala. Ai mawhai e nganga pa i ona whaamatala i le atua. Mea le tumu wai lau loto. A le lava lau whaasa moa ma le lava lau upu. O le au ngale ngai. O le anganga pa ia na te tuua le ngangana i lau whaiva. Le mafua ina e tau tala i le ngangana ese. Mea le ala ina o mana o mia le tau tala i le ngangana ese. Langa e limit lo mafau e limit ya upu. A o te tonu i atea au o te malama i le nganga o le atua lai te tonu. Au te lei lope whaafeanu whaamatala atu i le atua. A leo whai mai. O le nganga o le atua e whaamatala ina lau vi inga. O le nganga o le atua e whautua mo le au pa ia. Tātou, whai mai le lua fitu. A o le su e i loto wa sila fia e ia le fina ngalo o le nganga. A wa o lo o whautua o ia mo le au pa ia. E tusa ma le fina ngalo o le atua. O le atua na te sila fia mea le ilo loto. O le atua e malama i le nganga pa ia. O nganga pa ia na te momoli lo loto i le atua. Whaia le atua le mea mo o e pe awhina ngalo ai o ia. Whai mai le mua kole nito o ka whaafetai le aliva ai. E se le alofa o le atua le si afol tato au loto la ngā solo mai. Whetau ia le o mai ave whaatasi tato vi inga. Amene vi ia Yesu. Aleluia. Whai mai le ole mua kole nito na mata upo e sifulu ma le wha. O le tautala ngangana ese. E te le o tautala i tangata. La e te tautala i le atua. I mea lilo. Whai mai a e tautala i ngangana ese. E whaamawhana i e oe lava ia. Awa lai te popole. Na e te tautala i le atua i mea lilo e te le o iloa. Mea lilo.
Lai po e tautala le whaamalolonga o le ula vale o lautama. Masalo po e tautala le whaamalolonga o ave ese o le ai u. Mea umai tele o iloa. Alai ta ue le nganga pa ia ma fautua i le atua. O le vai vainga leo si o atali i lea. O le vai vainga leo si stoi ina sia. O le vai vainga leo le tamaititi lea. A e tautala i le mana o le nganga pa ia. I le ngangana ese ese. E wha mawhana whana e oe oe. E umai. Wa e mawhanga whanga. E umai. Wa to ulu mea ia na wha lave lave. Whai mai ai loa lea o le mua mua koni toma ta upo e sifuru ma le lua. Fai mai fai upe tolu. E fa, e matalasi me alofa, a e tasi lava le anganga ia. E matalasi fo I faiva, a e tasi lava le ali ia. E matalasi fo I mea mamana, a e tasi lava le atua. O le na te matuanga lue I mea uma I tangata uma lava. Ua foa ina ta ito atasi, I tangata le faalinga o le anganga, e hao ngā ai. A faila ya nganga pa ia lau vi inga ma lau vi inga. E manifest me a lofa le nganga pa ia isia. Langa fo yo nganga pa ia le wa control. Me ala na fai tau le lo fai tau umatu fai mai e le tasil fa matalanga o ngana. E le tasil tau tala ngana ese ese. E le tasil ilo au me lilo. E le tasil upo le poto. E le tasil upo le malama lama. E manifest e le tasi fa malolonga o mai. E manifest me a lofa le nganga pa ia. Pe a fai e nganga pa ia lau vi inga. Pe a control le nganga pa ia le tatou taulanga I le atua. Amen. Ia vi ia Yesu. E manifest fo I lale me a lofa le tautala ngangana. Amen. Pe a fai e nganga pa ia lau vi inga fa mai o le nganga. E fe soasoani mai ia tātou langa tātou te lei loa mea tātou te talo atu ai. Na whai mai le Ioanes fuluono whai upe fululua I lalo. Pe a saule nganga pa ia o ia le vivi I mai ia te au. A wae e maua e ia mai ia te au. Ma wha ilo atu ia te outou. O Yesu ia nganga pa ia, a nganga pa ia te oe, ona e vivi ia I le atua. Amen. Le umantu atu loa le ia miliama. E tama I lava stato pese po le ale music tu watu lava oe tu watu oe te sa fa ya ela ngona le taimi mai le nganga o le atua I no fa lata I le atua te lon talia le atua le taulanga a pelu na fili mai lona loto pe no fa yatu e ma fa ya na e sau a e te fa taulanga pe no fa taulanga kaino ai o te mana o ia e male mana o nganga pa ia fai taulanga pe ona fai taulanga a pelu na mu amen langa ele avatua ilo na malosi na avele nganga pa ia amen me fo ile te fia ai hallelujah Jesus hallelujah Jesus hallelujah Jesus control o ia nganga pa ia ya imatou nei taia Whaftaina upo e whaamawhana whana ia te imatau. Hallelujah, Jesus. Anganga pa ia. Matu te lei loa na whaitaulanga se ivangana. Oe anganga pa ia te avatu le matou taulanga I le atua. Le oi o matou loto, o matou langona fia whaamanu. Oi fo I se tasi o iei se langona whaanoa noa I lona loto. E te sila fia nganga pa ia. Oi fo I se tasi o tono nei fale ele o mautonu ele o malama. O oe nganga pa ia. E te sila fia o matou loto ta ito atasi. E te momoli o matou langona. Ia Yesu Keriso. Ina ima whaio na manongi ma mule taulanga. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Koro mama si katara mamana. Kototoro mama si katana mama. LEM, children of God. This is your time. Tutua tuailu molo watua. Falata lata tulinofo ali iolo watua. Avatu lau taulanga o le vi inga. Ia pule le nganga pa ia te oil nei taiao. Feel free to worship Jesus. Ho totoro manana ke tere
Aloalii tonu ya te oe. Ana
blessed. Me alofa le nganga paia. Yes, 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 yes. Tau talatala ngangana fo. Tau talatala ngangana le nganga paia. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Kototoro manana ni kotoro mamana. Yetere mana kototoro mamana mamai. Hallelujah, hallelujah. Tau talatala ngangana ese. Hara mama si kototo tala no atu ile tua. Hallelujah, Jesus. Tau tala I melilo. Hana mana kototoro mama. Yes, hallelujah. Everyone speaking tongue. Don't be afraid. Awetefefe. Hallelujah. Tuwele nganga paia le ngangana ilo faiva. Hallelujah. Hallelujah. Tutautala tua ile tua yona viinga. Hallelujah. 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 Fava senga ele nganga ole tua. Low loto yatia. Low loto ile tua. Hallelujah, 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 hallelujah. Langa tato tele iloa tatalo, tato tele iloa vivi. O nganga paia na tutu ule upu lau faiva. Halamana kototoro mama na mama. Yetere mana kototoro mama na mama. Oh, na mana kitetere mama. Oh, nate memolio langona ile tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yetere mana
Lion of Judah.
paia oe. Yes, worship Jesus. Worship Jesus. Worship Jesus. Worship Jesus. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Leona.
Yes, hallelujah. Tua tule avanoa, te whaalongolongo ai, I lea tua. Au iai se upu whaamawhanawhana, a langa mai le suafo Yesu. Hana mana kototono mana kita. Hallelujah. Yes, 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 yes. Itara mana kotoro mamana. Yetere mana kototoe. Yetere mana kototoe. Yetere mana kotoe. Yetere mana kototoro manana. Yetere manana mana mama. Kototoro manana. Kototoro manana mana. Yetere manana katara mana. Yeah. Yeah. Ha ha ha. Yes, yes. Hallelujah. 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 Glory Jesus. Glory Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Yesere mana kotoro mamana. Kito toro mana kite tere mamai. Yetere mana kotoro mamai. Hallelujah, hallelujah. Yes, yes, yes. Hallelujah. Talia famalo longa le atua yate oe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Talia le fasa olotonga ale atua yate oe neitaya. Where the presence of God, there are presents. Hallelujah. There are gifts. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Si eu lima ma etalia al fa malolonga le tua ilo tino lo mafau fau malo loto. Hallelujah. Ole tua pule au. Ole tua na faya oe. Ole tua e ona oe. Ole tua e lofa ya te oe. Na tele tu ua se mele leimo oe. Pe a faya te fatua tua ya te ia. Pe a faya te ola fa pa ia ina. A wai pa ia le tua le tatou te au na iai. Hallelujah. Ilato uma o tanga i mai le live stream. La se me o mamafa i lau loto. La se mai lau tino. Lau mafau fau. Fatua tua i le tua si i lau lima. Mai fatua tua mai fayatu i le tua. Healing is mine. Deliverance is mine. Freedom is mine. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Righteousness is mine. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. We belong to you, Lord. Hallelujah. We are your people. Hallelujah, hallelujah. We come before you, Lord Jesus. Hallelujah. Matou te talia lau whaamalo longa nei taiao. Matou te whawhetai lau toto na whaamalingi ina mo i matou I lungo na sa tauro. Wa matou talia ina. O lau toe tū manu malo. Wa matou manu malo mai leoti. Wa matou manu malo mai mai. Wa matou manu malo mai le mativa. Wa matou manu malo mai le whaia ina. Wa matou manu malo mai a satani mana au. Wa matou manu malo, awa e fa manu malo ya te matou lo matou atua. Fa fatai lau fa malo longa I lau e kalesia. Le tino le mafau fau ma le loto. Fa fatai Yesu. Hallelujah. Le tino kariso mai moa mai. Fa fatai Yesu e te pai fa pitoa I la tau mafau fau. O la tau tino ma o la tau loto Yesu. Ina ia saunia I matou o le kalesia e paia. Hallelujah, le kalesia le se ila le se pona. Whawhetai I lo toia fia mai lo matou atua. Whawhetai Yesu, whawhetai Yesu. Glory Jesus, glory Jesus. Hallelujah Jesus, whawhetai Yesu. Sia tua eu lima mai whawhetai atu le tua. Mai whai atu tupu o tupu. Hallelujah Jesus. Glory Jesus. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, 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 Jesus. Thank you, Jesus. Faafetai tama, faafetai Yesu, faafetai anganga paia. Ilo wafio le mea nei. Bi ia oe faavavau. Faavavau e faavavau lava. And every saint say amen. Te alanga mai amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Na wa e fo I mai mamalu o le atua. Te mana o te whaailoa atu. Le alofa leo le atua I lesia uso. I lau smile, ma lau whata alofa. Amen. Hallelujah. Vi ia Yesu tasi tatou lotu. Amen. Yes. Ia. A tamal tatou pese. Ai alu e whata alofa. O lesi lai. Ia mai sau I luma. Alu watu I tua. Yehova Shama. Amen. Ia mai fusi atu. Fama fana lo uso. Me alofa le anganga paia. O le songi paia. Yehova Shama. Yehova Saloma. Lea tua lo filemu. Yehova Nisi, lea tua lo mano malo. Yehova Rafa, Fafetero malo. Hallelujah. Yes. Shama, Yehova Shama. Se va sausiva ileli. Amen. Yo. Yehova Saloma, lea tua lo filemu. Yehova Nisi, lea tua lo mano malo. I say after mo Yesu. Yehova Amen. Fafetero malo. Ua fafetai, ua fafetai. Yehova irai na e aumai. Ua ola mamanuia. Ile tele olo alofa. Yehova singenu. Lea tua loa miltonu. Olo maliu. Ole osa olo toai mato. Yehova Rohi. Yehova Rohi. Lole. Amen. Hallelujah. Adonai. Lea tua Aloalii. Yes. Yehova Elohim, lea tua na foafoaina. El Shaddai, Fafetai Romani. Batula Yesu batile tu. Hey. Yes. Yehova irai na e aumai. Ua ola mamanuia. Ile tele olo alofa. Yehova singenu. Lea tua loa miltonu. One more time. Bati mai lau fai pese. Ai siva maia. Palaua Yesu. Yo. Yehova irai na e aumai. Ua ola mamanuia. Ile tele olo alofa. Yehova singenu. Lea tua loa miltonu. Olo maliu. Ole osa olo toai mato. Olo maliu. Ole osa olo toai mato. Yeah. Hallelujah. Tato walala mai lala faftai. Ya latu watu ya miriama tama istato pese sauni ya ilo loto. Ya mole afionga le tu neita yao. Amen.
tai tamali nei tai au. Awhatai lo iai mai mātou. Tai lewa noa e tuwina i mātou I lau tala lelei. Mātou te ai, mātou te whino. Awa e te lau mai mea I le la ai, I luma o e ita mai. E te whauina o mātou ulu le suau, tau masua sua mātou. Wai muli mai, le anga lele, ma le alofa, ia so uma mātou te olai. We love you, Lord Jesus. In your name we pray, and everybody say amen. Hallelujah. Mai se pati wha manuia mo le au ngā lua ni taia le whaikese. To sing us to my o wha mole. A talo whatu I le nei tae au, I le suafa o Yesu Keriso, whailoa I atu I le whai ngā luenga, vi ia le alii, le au mātutua, tātou malava e o ina I tātou whanau, vi ia le atua, whailoa I atu foi I lungo le tātou maola live stream, I nai a tātou paanga, po le LEM, whawhelo e tu fōi le tātou ngā luenga fōi Wellingtone, le tonu o lo o tō lotu whaatasi mai mātou, ona o lea o lo o I lunga nei au ki lani I al whaife au, ron whalitua, tali tonu I iai, le aso e whaia le ali tātou te whelo iai. Ma naia le nei I tae au, e te langona ina le lei o le atua, e te langona ina le mawhanawhana o le atua, a whatai mo le a mata ina o I tātou I mea lofa nei e whaamatala ina pēr, me le tala Paulo, le nā whamai langa o tātou, sa tai I tātou, I meo anganga, tātou o tangata o nu ese. Le malama tātou I le anganga o le atua. Pei tai ane, ua lofa mai le ali, mo I tātou, ua au mai lona anganga pa ia, ma whai mai ia I tātou, na o le anganga pa ia lava, e me whai ai o na whai Yesu, ma o tātou wali. O le anganga pa ia foi, e au ngā ai pe te iloa ai le matautia o le atua, po le alofa tu no o le atua, o loo ia Keriso Yesu. Hallelujah. A e fia I le atua, o lo nā nganga lea wa ia te I tātou, I ona pō nei. Amene. Nau mai ia, taitaina mai, o mai foi le vai tau I o mose, vai foi le mose le mea lai fai mai ai le atua. Tusi le tū la fono e tau atuai I tangata, le mea lai se na fai. Wa foi le taimi wa, au mai le whea ngai ngā fōu, sau foi Yesu, fai le tala lea, na fai mai mose e whapea, ai o te whai atu I ate oi, sui foi leo le mea. E leo se sui foi lea e wha lea o ngā ina, ai ua toi wha mautu ina, ma wha fō ina, ma mānaia ia te oe, pēa e whai tau I le fionga le atua. Amene, sua lau tusi I le luka e lua sifuru ma le lua. Whawhelo e atu fōi stasi ua, wop, e masani, o tātou whai lotu whaatasi fōi au kilani le nei tae au, ma lo lava le, so I fua manuia. O whai upu nei e, tau whai tau, ia ai, e a mata atu le sfulfa,
ia se ia o i le tolu sefulu ma le fa lonoiga tuitipu lua sefulu faiupu faitauai ia ae tago ae tusi foi lau api tusi foi lau api lai le fale ia na vaai le iai le te mana tua o le luka o lua sefulu faiupe sefulu ma le fa ia e o i le tolu sefulu ma le fa ou te fia tala noa i lou finagalo o le laulau o le alii o le laulau o le alii Christ table o lea foʻi tatou te sauni e fai le faamanatuga ia o le tāua ai lea ia ona ou talanoa atu ai e ana o sau maʻulauga tetelē lava ia le laʻafai muamua atu le tasi lea a lava o lava le tasi ia o te vaai atu lou ua e fia moe mai ia tuu loa ae o te talitonu ai loga e te fia ia o ai a fia moe ona tuā naunau uma tagata i le finagalo o le atua i lenei taeao so talitonu lava e te fiafia i me faia e le atua. That's why I enjoy reading the Bible. Langa o le fiafia lea o Yesu. A lea lau tau fai tautu nai fai upu ia. Ia e te muli muli mai ia. Fai upe sifuru ma le wha lea. Fai mai ua o i le i tu aso. Ua maua luka i lua sifuru ma le lua. Fai upe sifuru ma le wha. Ua o i le i tu aso. Ona ta oto ai lea o Yesu e tau mafa. Sa whaatasi ma ia le au apostolo e toa se fulu ma le toa lua. Ua feta lai atu ia te ilato. O lo manao. Toi whaafonga. Ua feta lai atu Yesu te ilato. O lo manao. Ua tele lava lo manao. E mua i ai le nei pa seka ma outou. A o le i o i lo ti ngā. So, o le manao la lea, o Yesu, e a ai, e muli muli a te ia, ma ia, a e le i o i lona ti ngā. Hallelujah. So that's the eager desire of Christ, to eat with you. Ai fatasi ma oi a lau lale lau a Yesu o ia i loai e whaamau nia i a tātou lona manao lea pi o lau tala lea na whai atu i lau tatalo o le tala vo i lea tā vita lau mai me i le lau ai maau i luma o e hita mai i a tau mai lea e o le lau lea e iai le whaauunga. O le lau e tau masua ai a tato wipu. O le e no manto voi e o le whai ipu o mea ia le ia lunga o le ipu o mea tato a o la ina whaatumu tato. E te e se lo fia lotu. E te iloa i o le saule lotu. You enjoy when you come to church. E te fia e te saule lotu. Ina ua e iloa le winga o le lotu ia te oi. So church is celebration. And this is where we eat together. I lunga o le lau a Yesu. O mea wha e tupe i lo loto vo i lea. Ona e sele fia a ai o tangata
I mea o mea mana na o ai. Like people are focused, they want to eat miracles, healings. Mea uma whapena. Ele whainga tai lea tua. O le mata upo e ono le tusi o Ioane. E tau whamatala I lava le mea lea ina ia. Wa uma na whawhanga I Yesu tangata. Uma na whawhanga I Yesu tangata. Wa lato vaai va venga. E na whai atu lo Yesu. O lo tino le nei. Ai. O lo toto le nei. Enu. Ia. Ta apelo. Ta apelo. O loa. Ma ia o lava. I so opo o e na muli muli a Yesu. Wa o fo I malato. Ia whai atu lo Yesu. Ia petelu. Lale mea o tau le whai. Ia ame tu te le o ai. O atu lava o atu si lava enga na muli muli mai. Ia ai whai lo le tala le a petelu. O ai a mato wo ia. Ia o le ala ua o le taimi. Ai le I o Yesu I le sa tauro. Ia o langa mea muli muli le na whai on so. E fia ai whaatasi ma I latou. Langa a whaapea foi ana e iai. Ina ua vai atu wo umatangata. Ona I le malama lama tangata. I le mea ai moni. Ma le mea inu moni. O mai tangata. O na mai le a retom. Ai whai mai. O le a retol na oa. Ia peu whai mai. Oi le la whai mai a mailo na tino. Ma au mailo na toto tatou te. Ai ma whenua. It doesn't make sense to us. Martal tuspa ia. Ona o ese leo tangata. Ai. Di ia le ali. O longi o fat whapea. Wa I te mi tau te whaai e mea whapea. Ale le ma fau fau. Ai wa ma o ona. O la sa no ma I le ali. Ana e iai fo. Lopo o ia te mua e atu. Ai whawhetai I le atua. E sele mana ia. Le aso ulangona. Ai wa e a onga. I le isi tangata. O le sasi o le isi tangata. Le wa tatou. Ha o ngā tuai. Aua ana whaapea o oele tupu ai. Ai a o ai seisi. Ia. Talo whai ati oi. Hapena. Ai o le mānaia ia. Ma e whaapea ne. Yesu whaafetai loa lofa na e au mai a uiona pō nei. So, you are at the right time. Amen? Lewa e iai le taimi lei mo oe. Ia ai a whaila e te oti e te le I māsani le la o aia Yesu. Ia o e la tangata whatamala. Wa e misia ia mea mānaia a le atua mō tātou. Amene. Ia le li. O le lau le atua. Awai, o mea ia lea e whamatala mai ina ua whai mai Yesu e o atu e ailo le tino malona toto. Ai, whai mai le amatanga o le tusi o Ioane. O ia o le upu. E amataina e malama lama vo I lea. Po lea fo I le mea te tau sami ai. Le lau. Tātou te wha manatuina pe a o tautanga I mai I le lau le. Tu atu I luma o le tātou loto. O tātou māsani ai. Ia ua atonu ai wa lewa na tātou wa ai ma le wha le te tau. I teimi ia ina ai muna ua tātou talia Yesu. Wa mata o na peiwa. Wa o mai a te tātou le loto fau. Wa whaia e le atua le loto fau I a tātou. Wa mata I ona tātou whaapea. O le a le winga o le lao ai lea le atua moa. O le a le mea hau e maua I le lao ai lea e fola mai. Aua o le lau lea. O le whaamanatu.
o le whaamanatu. Aua, ai mai whai le whamai le tala luka, ua umao na ai. Ai whai taune i ai, whai mai, ua umao na lātou ai. Lona winga, o le ai le na iai mua, ma le ai le la whai ai. This is a special table for Jesus Christ and his followers, his disciples, the apostles. And before God, Jesus sent the disciples, na lato ai mua i le lao ai lea. Langa mua. O se me manuia i alo uloto, o le mana o Yesu, o te ai le lau lea. So the table of Christ is for me. O le lau o le alii, mo a conditions here e ai le lau. O tangata e a winatu. O tangata e a ai lunga o le lau ai. E le na o mai e no nofo te tonu o le fale i ai le lau. O le manaia o le lau o le alii. E mawhai ona i au luma i lo fale. So the table of Christ, or the table, the supper of Christ can be in the church and also can be in your home. Hallelujah. A laula. O tangata ia e wha moe le laulau. E ai. E le o tangata uma. O le winga o lautala. E wha pitoa le laulau o le alii. Hallelujah. A whai o le tino, ma le toto. A whai mai o ane. O le upu o le atua. Tātou te ai. Tātou te whiinu ai. Tātou te mau ai le ola e whaamamau. Nā mata o nā. O mā whau i le me lea i le uolanga. Be sensitive. Like tali, ia no fōuta le tangata. Ia whaau tauta le lei le tangata. Ia ei loa whaitau o taimi, whaitau o waso, whaitau o wamanoa. Ina ia ei le lau lea. Langa e iai mea le lei, mafua anga. E alai o na manao Yesu. A o le i o i lona tinga. A o le i o i le sātauro. E tā ua ia. O le i o lo sila fia. E te masani. E te ai le lao ai. Ai sea. Because o ti ngao ke riso. A o le lau lea. So that you can break through sufferings. Tatou masani teimi nei, o aso nei o aso tinga. O aso nei o aso whaingata. Ae le iulu atu Yesu i ona tinga, e fia a ai whatasi mai lantou, e muli ate ia. Langa ngau le tinga o Yesu, e mawhai o ngā kākou sao atu ai. But we have to feed on this table. Hallelujah. A umalo was. E te lei tausami.
E te la ngona le vai o lo tino. E loi le fionga le tua. O oe le te alala no foa. That's not the real you. O lo tangata moni ele o iloa atu. O le fasili. Wa aisi mea le na. Le mafuanga le alaina vai kersiano. A whao popo tu iei ma whawhita uli o le aso. Wa atili iei o na vai le tangata lai tonu. You need to be fed. Whawhewheo na e maua le malosi. E mawhai iei o na e hui le tinga. E whawhewheo na e maua le file e mu. E te savali ei mea whaingatā lea tātou te vai atu ia. Wa iei lo o lang Kirsiano. O te whaingoa ina o ti ngā o le whausanga. Whauaia. Me voi le au tautala. Te le tautala i le whaavai. Because I know sufferings to me is edifying myself. Hallelujah. Hallelujah. O le mele o te fia i o te nofo i le laulau lea. O te malama i le me te tau ona o ai. Le me te tau ona whawhanga i au. Because I have no choice. I have to break through sufferings. Or else I'll die. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Masa pati mo Yesu. Tinga sa talo mo fa malolonga. Tinga sa talo mo fa malolonga. Tinga umae pio le olanga va nali numel tasi la numel lua ya uma te sa numel tasi te numel o la ua o le vasenga lima enan tinga umae na no fai mai ua lima se fulu tau sanga talu na utalia Yesu ala e pei ai prima one le savalinga lai. Ua lema na lotu, ua lema na faola ina, ai a sau noa mai. Hallelujah. Nangole tala na Paulo ya Efeso, fia fau au tau. Ina ia awane itoe tama nini. Alfau sangala. Ia leli. Amen. Te lo mea tau le ia te oi. Mea tau na. Te le alfa tau mai, te le alsu e mai. Le asoa na whanau fo wina i oe. Na e whanau mai amali. With the full armor. O futau atoto. Are you all right? Nena na i taile matua ina ua. Faola ina lo na usola i titi. Ua kuale vai, mauru se vai. Se vai o lea, sau ningo le tala lili.
Sau palpala ile. Ar kisia tu atu male mama. Tu atu male ofu. Le aso fo ina etalia Yesu. Wa ya te oe me uma. What you need. Like, fauka la se kiolo. Amen. Like, ailea. O lungo le laulau le. E te ilo ai leo ngao le laulau ia te oe. O le laulau lea. E te mauti noi. O e o tangata awina. Hallelujah. Wa fa'ola ina. Wa ia te ia mea tau. Ai a e le to anga e whawhanga oe. E pipi i ala wha maongi. E futi ala wha maongi. Ai te lilo whaonga. E te whea luaia. Ia to aia mea whatau. E te whea luaia ma le Yesu te le lai tu tonu ia te oe. Le anganga pa ia te le lai tu tonu ia te oe. Ai a le eiso ma losi le whawhanga ina i le fionga le atua. O le laulau lea. E te iloa ia. O lo wala winga o le ta watu le alofa o le atua listangata. Apostolo o le was awina. O awina tu. E umaloana ai. A vai lo fialo ta utangata le alofa o leri. E te saulo a manuia lo loto i le whanga ina. I le lotu le te lotu ai. If you go empty, whawhewhenga e fialu ka uaku se mea. Amen. Leo tātou wo i le lalolangi. Me to tia fou leo i le lalolangi. Nganga omi-omia, ia o omi-omia, ho oti o. Sometimes we use that as an excuse. Whawhewhea na sila fia e nai o tātou a inga. Whawhewhea na sila fia e nai o tātou uso. La tau te lei matua i loa le atua. Tate no whama whai tau me le tupu. Even our own country. E te whaalongo i mea lai. Ma e whaapea, o tangata e ape leanga e auru. Le ai. E le o aina i tangata i le la o aia lele. They go to church. E o ai le lotu. Ai sau molea. E whealuai a maltuspa ia. Ai whealuai molea. Ole. O tusi ai e sui. E ka le sia vo i e fitu. O le mele mua o le ona le tusi. Lua o le na tusia le tusi. Tolu o le ave ia le tusi. Ai fai mele mata mua va mai. Amu ia le fai tau, falongo, taof, e tausi. Ai te mnai te malama le mele. Ai fai tau mata upu leo le lua ma le tolu. E fa ai ua tusi fa pea o le wa iai talinga. I nā whaalongo ia i le mea e fetalai ma iai le anganga o le atua. The owner of the letter is Jesus. The writer is John. O le na ave iai le lotu is the church. Hao lenga ke whaamakala ia o i kakongu. E te lela ngona ina pe a leise singa ke whaamakala i kakongu.
You can read. You can study. Aia le whetalaia e le anganga i te tonu. E le ailo tangata le tonu. E tau malamalama le tui mana naithi nai whaarua le me i tonu. Thank God we have a time to read. Thank God we have a time to study. A le alu le me i le tangata lai te tonu. Se longa feta laia e le anganga pa ia o le atua. Talo fai i le ona tusi. Ma lena tusi le tusi. Ma le wha moe i e tusi e le tusi. Ai le sau no ina le. Ai sea, tusi pa ia umalama e mai le. Ai leo sau pati a Yesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mai oe a ai mai ai lana la ai o tangata awina. O le wha moe le na. E a lei ona mana o Yesu. E a ai whaatasi ma oe. So if you come, le wha moe te suma iai o le lau le atua. Le ai a seisi mea. Hei ase si mea. E te le tau sami lo lau le atua. E ai lo se si lau. Masalo o le lau al tatou rotu. Mena le tupu ai mo meo fe vesia inga i le vao o lotu. E se lau la e tau sami e le lotu. If our church eats from the table of Christ, and that church there eat the same thing, and that church there. If we all communion with Christ on his table. Hallelujah. Kelo, sa o yole. Focus. We love one another. We pray for one another. Hai sa, nang o tātou uma tangata. Awina la tātou. Tau te le wha matala lau. Tau te wha makala le onga le. Onga lau. Hallelujah. You know, like, ngō tangata, whapena, e poto tangata, whaise mea. Mena e lei a wha matala e salamo fo e se lau lua se furuma le fitu la le, whai mai ei tuai o, whai mai. Tonga mo tangata whauwhale. A le whau ma le atua e. Lono ia whai mai. Ei lo whakangaka ia whau le mea. Whamai a leo i o wala ai. E mātala fua. Longa winga. E ma whai o ngā leo o tangata. Ia waila mo tangata e whaua ia longa whale ma leo ai. Usu leo, usupo. E wheala e tamaiti o le ai. Toi momoea tamaiti a le isau. Ave mersalamo. Al pele Yesu. Mena le i lo tau sami le lau a Yesu. Ke alua e moe. A whewa ia ngelua leo e. O lau moe foi e leo se le la va. O lau moe o le rest. You are not tired. You are resting. Meta o le malo lo i le tua. O le meta o le malo lo i le tua. Everything is complete. Men na fai me mai. Ela mo ya lele uma. Pa mai kai fo di siaso. Ya usul po usuleo.
E fiu whaatali mai po le arte me umai. Ai le umai. Al whamatalanga lana, lefa mai. Langa, o le whanau o le toa. E pulumu, e brush, oi, e whaama ai lava e. Sharpen. That's right, E whaama ai ar koale. Leu, te lo, mena e te loi, o tinga. O tinga tangata o le atua, o le whausanga. Langa e a whaamata le toa langa. On mo le sing pepper ma ai vonga le. E whaamaka mea mai, e whaamata le ua mea, le ua mea. Lai whaamaka kua e whamele, i le au, usa. Le la varu so i practice ia, la fai pese, ia koe umai mwana koe, ale fu koe mai fai whale koe mou, ale fu koe mai koe whale ki o. E sel ti ngao lenga sala, e o le iu leoti. Al ti ngao le whaamata. Amen. Hallelujah. Ia le alii. Mena fatulai tausi ai o tina le whanau le aso atoa. Hallelujah. Alatu ta mau le ainga, le pi a tangi laua. A te lino, le whaamata oe. Awoisa. Va ai nei te iwa mau le whaamata le ume. Ke pupula mai au leu ke ka venga e ko yo kia ko fa ma ko le mea menga lenga manga o mia lo ngofo le lau fa fanga i le lau langa a o ina fa mata ua hallelujah mai e sea langa e to tele hita mai ai tau te tala au you have enemies, I have enemies. But if you know how to sharpen the arrows will speak to the enemies. Maisa, langai seki le lau le ai. Le whangai. Hallelujah. A whai te sau, ma e tau, ma whai le lau lea. E whape nā voia, we all eat on the same table. Tako te ai whakatia lau lea. Tau te sua tu whai oi whafo. La tu whai ma e tata ape. Tau te o male mea ai tonu lava. E fix hai a kako. Arrows. He alu o malie lo loto pea. Oa ua lena fai mai i le la unga le nei aso. Oa. Ia al tamala le wha longolong. Oa mai, oia, e sau me vale le ai. Ele sa me vale a. Oa ua lenga wha maka ngei ato. Va ai penga i sa ue menga maua. Au ke pisa mai fua oia ke a. Amen. Na vai le o. E te alatu loa. A matana, na whaamatala I tamaiti. E te le tau a na wina oe, aisea, langa I te tau mawhaloa, e te langona, wa uma, wa tumu oli I le mea ua, sau ni ai oe le atua. Se fia maua whaapea, fia maua sa upule la ape o dad. Te la unga tuai o, wa tumu oe le a, awa te popole, pule la o le pule la, you can still go. Amen. Hallelujah. Ele o tu lo tama fa le nganga I lo fal fainga luenga. But you are there. I say wa uma ona e. Amen. I te lo e te alatu lo te vai o le mea manui ai lo o le mea la sa halu lo nganga. E fi alatu. E ui ai na tele me o tuspa I te lo. Ai na le mea le na lu lo nganga. Te iwa elu atu ave iesa u assignment ngaf mai e whai. Mai sa pati mo Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Communion that can
cross suffering and find fulfillment in the kingdom of God. For I tell you, I will not eat it again until it finds fulfillment in the kingdom of God. Awa o te whai atu ia te outou, o te leto e ai lava, se ia o ina, whai uina, ai foi. Aftai le ali, o le ai foi mea lai whatali mai, e watulana e kalesia e ai. Ia langa lepi tatu te mawhau I whasipovi ma me wa pēnā. Mea nā le tau te mamai ai. A tele o toto maualunga, a lai titi o toto maualalo. Hallelujah. A telo ai nei le lau a le ali. E le ngata e te alu e tau atu. E le ngata o inana te whaaulu whaleina o e te manu mā loi tinga. Ai tau nuu lau ai le lau I le lau ai le whaatali mai. I le ola e whaavavau. Amen. Mea pea. Au whai tau ni whaapea. I feel sorry for those that always come to church but they still not eat. I feel sorry for them. I'm not, anybody can listen to this message. I feel sorry for you. Hallelujah. I don't want to force you to do something, but e te tau sami lo I le lau le atua. E te ai lo I le upumuni. E tango lo I lau tuspa ia whapea. So le ka whewhele ngei ia ke au. O le mea te o foi. E whiu wale tuspa ia e whai mai. Amui e loto maulalo. And I like, e te tango so tuspa ia, le te te alu ese. Pe te whaali, pe te mui, pe te a, e le te te alu ese, le upule na. O le mea ai ala nae. Fafola mai ia te oe. Al whala, pe fafola mai loa, amu ia loto maulalo mai, o a uia. O le ngungu ale mga fia whamalolo, pe fia ai le mea lea. Le mea nae te ofoi, e to se fulunga o mai e mai. Anga le tasi anga foi mai. Mea no whatai, be sensitive. Because langa e o ai tangata na fia o mai ai a Yesu. Ai whai mai Yesu, o ulo le lei al mea nai tau te o mai ai. Hallelujah. No. E se le maa ngai o le melea. No, o whai tau ala o kuspa ia whapea. O ka soli. O le mea kongu a lea mo lo uolanga. No, inga tau ele hanga lo whapea. Ia, waifi whal mak whersipi lau siale. Kua inga kāl whersipi. Au ai te ia laso kofi ngā kia laku. E leise whersipi. Lale le mea wale e te whersipi. Oh, se kua whaale kingo kele le ngeki a konga ka ia kako whersipi. Ai le ai, o le mea tau sami lava ia mō lou. Hallelujah. Amen. Amen. Au ole follow I fafo. Follow it tonu. Amen. E longo fia nai follow I fafo. O le o mila o message. O le fai atu follow atu le mea. Au e fafo fonga mai foi. Follow it tonu. Hallelujah. Pe masafa tau tala. O e fai tau tuspa ia. O te ma fau whapea. Whawewhenga wala whanga isi ele o whanga ia lo ua.
Kolang, na ufai ale o au ia te au wale follow I fafo. Follow I ton. Le wala usau te fai atu I lau sunga. Follow I ton. Masa bati mo Yesu. Amen. Ole lau ale ali. Ole lau e wha manatu ai le wha fau ina o le whenga inga. Olo tino lea. Olo toto lea. E whai ma whenga inga. Fau. Ole, e longa fiana e ai lau a Yesu. E whenga inga fau iau. E le anga le whenga inga tuai. Ai o le ata le whenga inga koe. E wha manatu mai a te tatou. O le winga o lau tala voi lea. E umaloa nei ua tea. Mena e sel tau al melea. A fresh food for you. O le second hand. O le me. Ke whalongo le sangaka. Nga ko ala koile ya ke oi. Le me fo. Saua mai le nganga pa ia. O fia me lea wan ne fersipi ai manuia lo loto fersipi. Ile upo le tu. Ko ala kule leia ile po ko fa sanga ia. Ale ai to fa sanga ile kai au. Ke manga ola vai fresh mai la mai ka u. Not from somebody's mouth. E ui au tangata len fa nga mai. Langa la unga fo e Paulo ku sia Isaia. E ala unga Paulo le mele la unga mai Isaia. Kwa me felesi an me. Kaja, la le tau tala ye le ngang pai. E fai tau. Along. Taus. Fresh. Hallelujah. Ia fa mai, ia langa o kiri lo fa sa mo. Go and read your Bible. Let the word of God speak through the Holy Spirit to your spirit. That's fresh. Why? It becomes new every day. Pero no vai atu. O kuspa ia lea. Whatever. A o lo fonga ma lo talinga. O le mea fonga manga mia. Tau le usoi. Tala no vat. Give silia ke oi. And I talked to him. Kili lopo I loko. I love him. I'm praying for him. Something wrong with his marriage. O tala no ia. I le whea ngai ngā lea tua ma apela am. Ma le whawhingi ngā whai ai le whea ngai. Ma mai, ko whalongo fu I lea mea. Bak o le mea o le wanga iai. I fresh. Mea nā ta o le whea ngai ngā whau pele tome. O le wha maina. A le whea ngai kuai. E sele. O le whea ngai ngā lea tua. O whatu le ngā. Do you know the husband stands between the covenant with God and the woman? Melga, if you don't blame yourself, you'll never listen. You'll never learn. E whai atu le atua. La le meu tupu atam mai. O le whawhingi e au mai.
Ele ilo atam o ia ku le va o le fe ngai nga male atu mal fe ngai nga mal fa finga. Melna e ku ai nga ma husband. There's a self thing your husband. Why? Because the husband is between the covenant with God and the woman. Ele lo husband fai fe ngai nga me nga leo mai ka mai fa long ka. Because of the purpose of the ngai nga o le tane I le atua ma le kange il fa finge e au mai e ka mai a mio atua. That's why sex is a holy thing. Are you all right, young people? Do it properly. Do it with prayer. Because it's a covenant. Metus pa ia lea. Nga. Pa ia mo nga. Nga fai merkalo. Uma elea. Fofoanga na le atua e mai e tamai tia mio atua. Hallelujah. O le lau. E wha manatua ia te tatou. We must be new every day. Why? When we eat from that table of the Lord, it brings us a new covenant every day. Hallelujah. You know, like I always say to other churches when I preach, that is why I love my church. You know, when they know the anointing of God in the word of God, they always silence. But if you not to tell you, preacher, come on, preach, brother, preach, brother. Amen, preach, brother. I feel well, I will listen. Amen. They learn mako loku au lau ngai Aisha, they listen. O le whenga whau a Yesu. A o Yesu ia te oe. E ke whau a ia ta uma. Aisha, lea ngai e sea le kuai ngā human being le te iai. O le tangata whau e mawae mea tuai. Ai tau te o mai ama le kalawama e le se mea whau lalo la. No, only those who are in Christ. So you have to eat from that table daily for you to live new. Hallelujah. E te fia lo e te tau sami le lau lana. E le se ilonga e o le sa. E lau atu lo fale le mele na te iai. Mele a linga whawhekai lo uloto I le ali. What is it time? Fai tau whanau piwa pule le mele o vai. Yo ka kusuru le ia phone va ngele e kir kuspa ia. Pe ka oko va pe lu ngo fo ai va pe sole ki ngaka le la vali ai tsau ai fa fanga moya. E te lo fai to fa mai. Langa le lau le. E fai mai ya Yesu lunga lau. O lo tino ma lo toto. Me ai mong. O lo tino ma lo toto. O whenga info. Man ko fol falawa aku ui olim. E fai ma avikia. O tino Yesu, always new, every day. The word, every day. Mea ngai mai, e esel fai tau. E esel falong. Ai a fa makala e le nganga pa ia. Na la te iloa. Te iloa. E se le ko inga manguia o ke manguia. Ke leo me om yakulea mea. Aku la ufanga ufa pe. Dad, fe lau le kumu ngai me yai. O le manguia mai le ali. O le mea o fai ku umai e konkus pa ia.
Whaikau. Whaikau. Ese lea translation. Ese lea. Whapea mea ie. E lau mai e lea tua. Ia te. Whapea u whenga inga fōu. Ngā sawa i Suria. I mai whenga inga fōu. Alu leo ia e. E wha mai lea nganga pa ia. If you eat the flesh and the blood of Jesus daily, you'll stay new. Aisha. Mai kala Paulo. O e wa ia ke riso wa. Tangata. Ele whaia le fōu o le sa. Whaia la songa fua. Ele whaia la songa fua. Whaia la sorua ma le sorua. O le ngafua ai o le ngafua. O le lua ai o le lua. Lulu. Tofi laile. Nai. Jonathan. Nai te iloi. E se le mangai o lo. Tofo i le upua le atua. Before you go. Fala velave. Walu le po e ka whao. Te ala ka eau. You're tired. No whai mai le rest before you, because you are tired. But do you know that rest? O le alofa o le ali. O kako rest tired le ia nyei. Whai ngō whianga sau ia le ngoi. Wafo ila ua malo lo. Ele uman me kaunwhai. E o whai a te au ia. Te lo le leia le me tau o le malo lo. O le la vā. Ai le uman me mai whai. Rest is something wa complete. Kei loe. Ele malo lo le kose. Longa nga uman me. Menga ka o malolo. Menga ka o sapaki o malolo. Ele o sa bloku o malolo. Because there are people that come to church, but they're still not rest. Oh my, manguia. Ele rest. La ka va vale male. Mal fa fika uli la ka va vale male. So e po ia sa o la ka va vale. Ngā te tau te wanoa mai, pisia, e te raku, lai le whale, lai moe. Ai sea, e leo rest, tired. There are a lot of tired Christians. E ti ngana moe, but still, they are not healed. Why? Because they eat from the wrong table. E ai le la pisi mai eis tangata. Ma leo ma istangata. That's a table of communion with God. Lea tatou ai mai e whaamanatu ia te tatou. Le mea ngā whaia e lea tua. Kai alu lea. Lea leto lea. E ngofo i. O le upu. Ngofo i koe kia ile. Whamerkus pa ia. E sau I alu whea. Malions. Amen. Praise the Lord. Do you want to live new? E se amea upel whenging kua ia. E mai tau mea kau. When Jesus came. Ngā saulo Iesu. Ia makua estial fulinga. E o I whenginga. Whafou Iesu. Whafou lea. Mai o le tino maratoto. Whafou o le whenginga. O aso uma kou ke aia. Wai whano. O aso uma. Ngā tau mai ei. Whafou o le whenginga fou. I aso. Praise the Lord. O le lau. E te iloa iai oe moni. O le lau lea. O le lau lea. Po le lau wina o le fionga le atu. O le mea ai moni lea. E te iloa iai oe.
Wa uma nei na ai. Wa o uma. O uma le si vaenga le toi mai le. Si fulu malua la tu Yesu fa mai. O te le i wala uina ea. Le se fulu ma le lua. Ai to atasi. Fa pea. Ama le kuri ai loa. Ai nga ku ai alo ai lunga laula. Ai mai. O le lunga laula. Le na te fala taina. Ai vai le fifinga. Oi. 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 Ai mai ele wao. Ele wao. Ala ilo al tangata ia. Ai sia. O le laula. E laula lo le me. Ei lo lai oi. Me volena. Te le tai o fia fa longo sa kala se si le anga ia. Tanga o foi até. Que le fia fa longo foi nga mea. Because po ai lava, we all make mistakes. Ai lang o le noa, le mele kupu ya tau. Langa o kele o ai lau lea. Eu sou melhor que os pa ia o mi Facebook. Fefe ai lau. Fai le nei e fa sa sanga o mai lungo lau. Ai le ilo ele sile. Ele ilo. A mai Yesu. So o le lungo lau le fa fanga ma li martang. Oh man. Wherever ai tonga fiti ale laura. E o ai politics nga ngā koe ko. A o nginga ka milo le mea. Pe ia sa o uma unless they are being fed on the Lord's table. Lale menga ke lua fi ngau so o ai markinga. Whangau, lale mea ngai ko ke fi ngau so o ai wa ele awa i lo ka mama lo tinga. Being fed on the Lord's table. And then you know, oe mo ia. Apea, wa le vanga, muli le. Le au vaenga le. Ela te le iloa le. Le mele e fai e yuta sekala. O ai le asoe. Sau noa Yesu va mai. O te. Wa i o ngau lava tatou te ai ma o tau. Ai o tele i alu i sa tau. O kele i alu ti ngā. Tau te ai ma o tau. A lunga lau le. Nga kua i lunga yuka. Al fafu. Ai manga o kuli esel mea ngai ka mwhai wha ngā o e wha laka aile. Kala leia Yesu. Ia i loa ngau o Yesu. E whawhanga oe. A pea. Soli. Anga o a o Yesu wa fo ilanga. E sila fia Yesu mea o. E fi wala fi mai. Wa le mai. Iuta. Sa oe malau. E kua iuka sau ai lunga lau. Se iloa ia iuta. Inga ua wha longa ko lunga lau fai mai. Le ia i tangata whalaka. Ele i pinpoint e Yesu tangaka. Hanga i loa al tangaka i lunga lau. A lea li. Halo e whafu. Amen. O la lau voile. Na whaalongo i petelu o sau noa Yesu. Ua mana o mai sakang. E lulu oi. Elo, o manga i olo ko anga ke ngofo lunga lau, e te ilo ai lulu ngale. Al fili.
Hallelujah. Mga fo iye. Bo fiu sa klang Yesu e sei singa ke. Sawa sa tangi. Mawal tanga ka lea. Ngofu ka fo Yesu. Teilo. O tangata e silinga laka ia ke oe. Laka mo fai mai ele fili e whaaleangai. Whaaleangai oe masi o usolanga. Mai Yesu ia petelo. Ua mana o mai satani. E lulu o tau. Ai o te talo mo. Aleluia. O kala e whai lunga lau lea. Lau ale ali. Longa winga, wa umala la tau me ai, wa umanga ai. Lau ka penga I kua ipu. But the Lord's Star Supper is a special dinner for God and His followers. Olelo. Ele fai ang porkiki. Ele lau ele ali. Ole lau tau tala sa oi lava le tua ia ke oi. Tau tala mai le tua ia ke au. Ma vai mai, Kuki. Awe ke whaalaka. E whai aku upo lau e tali mai petelu. Le li e. Ai Yesu fa mai o le po ngeila. Ai le vivini mo. O e fa fiti fako. Te lo lau le e kali er kan ka fia sao. Menai o le lei o le lau le e tau atu ai le mea e le io mai. Fe kai le ali i le lau le. Tau aku ai, kogi, o le a wha o so inga oe. Langa leo le a e vaai i le whae inga oe. Au te tatalo ma oe. Inga ngai ma vae lo wha tua. Hai se a langa e foi mai. Woi ka fefe mai le lau e kakalia le foi mai. Saingi lunga lau e kangal koe foi mai. What a table. Oh. Au fa te fa longo o inga le kala lea. Ka ko vala winga once. Ele fa pe ke fia malo fo ngalele me. Ak te ma I fa teke ka ka uma. Ai sia, mai o ai tako. Fina ngalo ile li e fa nga tako. Don't take it for granted, man. We have to humble ourselves. Hallelujah. Melia. E sen manga ia lo iai lungo lau lea. E fai a koe Yesu. O lau mea langa e fai. O le mea le whaalaka. Langa o le manga o lau satangi e lulu e. E o le mea lenga fai e yuta. O le mea o le manga plan. O skama o pita. Mo le langonga whangale. Yesu. Ka ai. Never ngai makangi ale aso makole ai le fango Yesu o longa mangaku o ianga ke o matangi sami o malola mo mai lunga o lunga le va e ka muka alu wa ngase mai e te sanga to fa la matu fa na tu o to Yesu fa tu matangi filemu fa mai who is that man? E te fia loi lunga lau. E le tulia ese oe man lau. E fai atu ia te oe. La sausatangi e lulu oe. Va ai, kakalo mo oe ngangi.
ma vai lo. Ai, koe fo'i mai. Ti ngan fai mai pe telo mai Yesu, ai toi fo'i mai. Ele oe. Mai le ai, ke le lo. O jai lo ai lo ngana. Le ai, ele ai, ke le lo. Tilo mai Yesu. Tangi lo. Lotu tae. Lotu le uli. Lotu le fiafi. Lotu le valwapo. Tangi, lotu. O le talinga, o le amotu. Fei lo atu ai. E lo e lunga lau. It's good to hear from the Lord's table. Oi ngai te iloi, oi le ai. Be sensitive. Whao tautalele. Ia i loa mai e lea tua, e mamalo roto. Ia i loa mai e lea tua, e maulalo lo roto. Mena fe melfa fine, fai mi, o lunga le maunga lea. O lunga le maunga lea. O i ang kapua i ang mako ina. Anga ku famai o. Famai Yesu, ele o. A o la su e mai e lea tua. Tangata e tapua i. Ia te ia. Mung. Whamaong. Upu mongi. Hallelujah. Melele iai. E aluatua. Wa tatou uma te lona na tameten fan na nei o isi tameten yo ai luna valele a tatou uma ia na lo Samoa ele tatou tele yo mai lunga ni pafai ni tatou te mai lunga valele ta foi le ku lalo me foi for lai lunga you know the table that tatou tele fe ausi mai vala aina tatou la mai lunga no foa tatala mai tama i lau la iai fa pena uma lau e ofia lau na va o e malo no fona yo alu atua te a mai no fo te a maulu atu le va lo o fa maulu ofu alu tono lo loto what a table. Just close your eyes. Hallelujah. Just close your eyes. Telo e taimi. Na fai tau ele tu spaia. I may be ele ona nei, ele ona nafi, ele o tala tona nafi. O le winga lau tala, whape na vo iau. E o me fai tau a so uma, he o me fai tau a nei le vaveao. Hau, o motu, e sale me la lau mai. Ele whapela ele o au ngala au mena fai tau. Hai, fe le atua na teilo a lau mai le. Lana la ai o tatulu. Hallelujah. Hallelujah. Lea la o whaalongo ma ia iuta. Ti ngana le iloa le au soopo ai. Au ilo le ia iuta o ia le tau tala aisa. Lang o le leo le sau noa ilunga o le lau. Tula iluta iu, o tula ilunga iuta. Na lau alu iuta. A to tau tala tua lau o le lia petelu, ua manao mai satan. A mai petelu, Yesu, tate o te whatas. A mai Yesu petelu, e te whaia le mea leanga i a te au le pōrani. Mai, a o lei, vivingi mo. Lunga lau le lea, fola le mea lea. A o lei, vivingi mo. O le wingo le tala fuile. O lunga lau lea.
Tele lo pete, ai o lele u famtala tia te oe, ia malama, o lau le li, na te whaamatala tu ia te oe, le mea o le a e se sea i le ali, a le wata umomua tue. Mea na whatoi, e lei se mea ka o se mea kupu fua le o langke siang. Lei se mea ka o se accident. Pau te le ila ngonga. O lungo le lau le. Le lau ele upu monia le atua ieu wa luma, lau. The table of God just before you. E te whaalongo iai, ma tau tala mai iai le lungo le lau le ale li ia te oe. Whai mai, tomorrow something will happen. Be sensitive. Nela, watup, natup. O fasili, ele alo fa pe telu ya Yesu. Wale I loa pe telu, o lungo le lau le, e I loa tuai le mea le a. Natup. O tele fatura la, utala le fa fefei o I se mea le atupu. But o le lei o le lau o le ali. It gives us the warning. It rings the bell and gives us the warning. That's why I love being in the presence of God and read the Bible. Because o ke lei loa le me kupu kai au. Ia keo. A se lan mea. O ke le fai Yesu, I'm sorry, o ke le iloa. O ke fai Yesu, nga oe au ke olai. Waka kaunga woki le mele anga le wo ia. Haftai le li fai ma Yesu ia petelu. O te tatalo mo oe. Ina nei ma vai lo fatua tua. A o lo sasi le iai. E te foi mai. E te wha maa losi e Yesu. Wai vai e le whainga e lungo le lau lea. Me maa ngai a lau lea. E confirm mai lo koe fwoi mai. O lungo le lau lea. E ta uatua ia ke oe. E le pa ui le atuar kai mea ke sasi ai. Langa ke saufa au ngāleu le mea ngā oa oi oi. Te wha mālosi ai. Le sio uso. Ke o siano. Au angai. Lia ia lo loto ilalo. Au e vai ai le leo sau noanga o lau o leli. Au ar se lenga sepe te ro se ai pu o pule leo. Au e vai nganga. Ko salamo. Fa pele to salamo ia yuta. Salamo alu sisile. Pule leola. Petelo. Ma Yesu o te kakalo mo oi. It's a prayer on the Lord's table of your coming back when we make our mistakes. Lift up your hands to Jesus. E fai atu I le atua. Yesu. Oa. Ele peia oa ulai fai mai. Oa. I need you, Lord. This table is for me. This table is for my future call. O le lau le. O le lau o ke la ngonga ai. E fai mai o Yesu. O lo o ka kalo mo oe. He mai e ti nganga se. A o le level lai fai mai. E te koe foi mai. Mai e wha malosi. Hai foi mai ke wha malos. Ke le foi mai e sa ngofo la filafi mai tua. Hai foi mai.
I te sau ma le loto. Paparos. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. While you still can hear. Listen while you still can hear. How far over to the tangata le? Fai mai ala tu perfect tanga. Ito anga tangata fai tang tu spaya. Hey lo ala unga nei le anga pa ia la pusi ngai fai so. Hallelujah. Esse mga o Yesu ifo. Let's all stand. Worship Jesus. Hallelujah. The Master's call. The Master's calling. Listen while you still can hear. Hallelujah. Listen while you still Wa manoa. can hear. Le la aya le tu ai numa nei. Master's calling. So. The Master's calling. O Yesu lo fatali moi. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Yes, Lord Jesus.
Lord's table for you. The Lord's table for us. Mainga ke lau mai. Nei na lau ai ma au luma o eitam. Ke vau ulo ulu. Tailo lau o le li is for your safety. It's for your safety. Haftayis. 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 Thank you, Lord. Yes. Yes. Hallelujah. The anointing that breaks the yoke. Yes. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. The anointing. The anointing. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yes. Yes. La lau lau mo oi. Yoi. Pa ia la lau lau mo oi. E pa ia la lau lau mo oi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lau lau na te whawhau. Oi le whenga inga whau o le li. It's power. Thank you, Lord, for your healing touch. Thank you, Lord, for your healing touch. Thank you, Lord, for your healing touch. Thank you for healing touch. Yes. Yes. Thank you, Lord, for your healing touch. In the name of Jesus. Hallelujah. Lena te sila fia le whafaunga o le lau lau. Oh, oi. The table for you. Yes. Thank you, Lord Jesus. Power. Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord, for your anointing. Thank you, Lord. Hallelujah, for your blessing, your healing, your healing, your healing, your healing. Yes. Yeah. Yes, the healing. Hallelujah. The table for you. The table for you, my dear. Yes. Yes, he'll never leave you nor forsake you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Oh. Yes. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Come on. Yeah. It's for you. It's for you. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Lord. Yes. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord. Power. It's power. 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 In the name. Lord, I'm not calling myself. In the
Jesus. There's power in the blood of Jesus. There's power. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Take it in the name of Jesus. Thank you,
power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Yeah. Thank you, Lord. Refresh. Refresh. Yeah. The hearing. Whoa. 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 In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your touch. Thank you, Lord, for your touch. Thank you, Lord, for your touch. Oh, oh, Korana mama. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Tena mama. Yeah, yes, yeah. Take it. Oh. Take it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Yes. Fresh anointing. Yes. The table is for you. Yeah. Renew. Oh. Refresh again. The touch. The word of God in your life. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your blessings. Thank you, Lord, for your lift. Melonima. Melonima. In the name of Jesus. Yeah. It's power. Yeah. I speak healing. I speak healing. I command the works of the devil to get out. Sickness, I command you to get out. In the name of Jesus. I rebuke. I rebuke. Leave now. Leave. Leave. Leave the servant of God. In the name of Jesus. The anointing. The anointing. The anointing. The anointing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Hallelujah. Mato tora nama. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Whoa, whoa, whoa. Kora mana, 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 mana. Kora nama. Kora masena ma. Teta tara nama. Finagalo le atua fa manuia lo loto I lana lao ai. Fa manuia oe I lana lao ai. Fa manuia oe I le laulauina o lana upu. E te whaitau I lana upu. E te langona le whetalai o lo atua I lana upu. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord. Yeah. The table for you. The table for you. The Lord's table for you. The word in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for the anointing. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Holy
tumna te mei mai I le laina I tasi le laina. Ia po laina ia tolu pea. Fai le mai tatou laina na ia. Ela fasoa tatou whamantunga. Au tau mafa. Ai maino. Ile lau ale ali. Pe na fo iona. Fia ai ma fia inu. Ile upumoni ale atua. Te fai tau ai. Te whalongo ai. He whamatala I le anganga pa ia te oe. Lana upu. E a o ai. E whaatonu. E whaapoto. Hallelujah. Hallelujah. Hai mai Paulo. Ile kalesia I Efeso. Hallelujah. Mai o le na fio mai. Ma au mai. Fo ai mai. Me alofa. Apostolo. Perfecta. He ta lai le tala le leipo fai e mga lia. Leo ngā moe. O fai fe au. Fai a onga. Po e a o ina le tuspai. Ai mai ina ia. Tau sia le kalesia. Pa malo sia le kalesia. Hallelujah. Mai aua nei o tātou tamanini. Aua nei whaata wheango fia I tātou. Ua o Yesu. Nana toi whaafi. A e ina la tātou tā wheanga. Po mea na tātou whaale tonu ai. He brought us back. Nana mai ai tātou. Lona whina he la ngona le lau ale ali. Le lau ai ale atua. Mo oe. Mana o le atua e whamanuia I te oi lana lau ai. God wants to bless you with this table, with this communion, to eat together with you. In the name of Jesus. Alau tu lau whainga luenga. Solo mali tātou. Hallelujah. O te talo mo oile nei tai au. Awa nei. Ngā talo whataua nau atu I le atua. Tātou te ai. Ma tātou whenui le lao ai. Na te whafou tātou I lana whenga inga fou. Na te whamanatu mai a te tātou. Lulu ngā sātani e tau mawhai e whaaleanga I tātou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Alofa, Aloalii.
Talia le whamantunga le nei tai au. Whamanatuina o le lao ai. O le tino ma le toto. O le whengang fōua Iesu. Moi! Mo au. I le nei tai au. Talia i le suafo le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amen. Tuia man manuia o letu. Mai e ia tau tau lona manuia e whapapau e whapapau.